Dara ɗo jo, dara ɗo, dara Ɗo, ɗo, ɗo. Eh. Hande dey, hande. Hande de ngol burdol wala ƴaɓɓotoɗo. Hande ko arɗo barka wino wara ƴaɓɓongol lawol, hande habaru wala. Uku. Ay ko hani won ɗon demba ndi leydi, wallahi ko hani won ɗon. Na'am. Burtoɗa daroɗa dernde dow ko goɗanma e leydi. Bare. So ay hoto gosiɗa hande ko toye yaadu wala. To- Lawol wala kay, neɗɗo ma ta yimo taɓam. Denno hande yaadu ma gaɗay mi wiye laawol wala. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. A'a. Ko gaɗa toon ne ɗo? Ɗo komin gatta. Ittaɓe barka. Eh? Ittaɓe barka. Ɗo dey dow burtol tawɗon min dow lawol bayrugol. Laawol ngol ngol ɗo mon. nayi yaɓɓatako hande. Ngol mon. Sukaɓe ɗo gari ɓe ƴaɓɓoto ɓe jaa ɓe jarno wi way on mbi ɓe ƴaɓɓata. Lawol wala, lawol wala, dottijo. No o waɗi. To ko haɗata zanga laawol zanga ngol? min gatta hande leydi. Eh, Zanga zanga ono anda no leydi ndin wontidiri yo. Kadi zanga zanga ɗum hay pullo. Jaha Kano giya hande motaji jaɓɓatako. To nagge jam mota. Zaria mota wutatako. Nagge on mota. Ta yehi Abuja lawol wala. Mbimi nagge on mota. Mota nebban waɗanta nga. Amma Nagge ta fa. heeɓi ko wannuma ay ganna ɗum gara to ay minon nagge min andi. An ko wannuma on ɗon kaɗa hulɓe jaa jarno. Gara dow burtol amma kaɗa hande habaru wurto wala A hande. nana To ne. ummoye kollata ta wari a haɗi pullo yarno a nayi muɗum. Ummoye giɗɗa holluki. Gwamnati on ɗo o Gwamnati ko tokkoytamo dow burtol o wara o Burtino en bari. Ay wari Eh. laawi e leydi, wari laawi e leydi sabu e To Allah wari laawi na bojji jaroto na gaɗon. bojji ɗe To de noy min jara bojji ɗi yo. haggite amin jani. Dullon ko gaɗon he gaɗon kaɗon woynaɓe ɓe tokka lawol ngol ɓe dawa ɓe jarnowa. Ɗo Ai, min ɗon ɗo to min ɗo ngoni. beyi an ɗo mi nani habaru ɗo. Joro e mi So randuma itaniya e mutunci woynaɓe. wiya bo a woodi Eh? hakkilo a sha wala ɗum. Dulla ko gaɗa ɗo woynaɓe ɗo to no jiɗɗa nayi ɗin ɗi gaɗa. Ila To hande. iya yarno waɗi ko bo. Hande en tuntoto ɗen no. Ay Way kawai to jin to ni yam oɗo joni ɗo. lawol dai wala hande. Ɗum tokkata ɗo. Lawol wala hande. Te kadi onon ɗiɗo. Minon ɗo hande lawol wala. Kai kai jama'are. Ye Lawol wala in hande. tokkata ɗo. Ɗo dai hande. Wangame ɗiɗo min surata Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waɗi ka sallama. Non waɗi ne. ɓiroji. Eh, A tawi min nder ɗuma. Arɗo babal. Eh min kola ɗo. Ni on Way darake a nana dow. ala Amma a nana yettake a ɓiroji. waɗi min ko. Wayɓe burtuwaki way zanga zanga. Amma Wayɓe zanga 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 amma zanga. wurti ɓe kadi no Eh? jaɓɓo. Zanga zanga. Eh Eh nana fa. banda ittere e yaware. No watta wiya nayi ɗi tukkoy ɗo. Wattai arara ɗo ni hin. Ah, haba jawro. Hay hoccoki haya nan Zanga ay. gatton. Eh Lawol wala hande leydi Nigeria hande yalo Ah, lawol. haba jawro. Alu kan ɗon to hollu. Keroji jahata. Hana eh. Piroji jetta. Yaadu e koyɗe ma to na ba irin banda burtotoɓe zanga zanga wala burtotoɗo. A pullo. A to kadi Gaɗa zanga zanga. ay imi ɗo. To dalila ma to watti zanga zanga. Ko Ay ni ko ne watta e leydi ɗum halli. Eh, Ɗume nebban- waɗi to leydi. Joni- nebban ɗuɗi nebban ɗuɗi ceede. To konnuma e majja. Goduɗa. An arara ko wangi e hulɓe duuɓi. Ta duuɓi, yahay a kownowa meeɗa bandirowo boya. maɗa. Eh. Na a yanti kerowo a yahi. Eh, Ta yahi wima shed mota shed ɗawti heede. to amma garɗa burtol taɓiɗa. To um babur entuɗa hande. Eh. Wato ceede majjum daban ɗum woni. To darnana jawro. Hmm? E leydi ndi. Keke hoccatako. Daranana ko mbiya. Tayawal keke ta sodoyangal hande heta wari ceede ɗuɗɗi. Eh, to ai da kyauta giɗɗa hokkuma. Ngara cura ɗatal amma hande balla leydi maɗa. O ho hangake fa. Eh. Wattamo delli sami. Anda ko Gonga yaru. ni alama. In anda ko Amma yaru. ko gimmi mi holluma jawro. Na'am. Joni e leydi Kettindoɗa ndi. nana. Eh, Pullo wari pullo e leydi ndi. ɗum wari pulɓe. A Ɗum wari meeɗa pulɓe mbiyata gaɗa wari zanga zanga. ɗum wari hulɓe. In Kanjum ma riwani nder majjum pullo bo. leydi. Bare In ko. riwi um. In soyni In um. soyni. Soyni um Wala na ko. iri ko um waɗanayi Wala irin pullo. tonyande pullo Waranoji na yiɗa- iri ko yiɗa to wangita leydi. e Ai pullo. den ma ɓerɗe A ɗe meeɗa ɗe boya gaɗa zanga zanga sai joni. ɓerɗe ɗe ɗe cofa kadi hande ɗe ɗawti sofuki. Ah, Kadi haba ɗum zanga jawro. zanga ɗum wi waɗay ɗum ko woni nafa makko hanko pullo. To Ko woni nafa maɗa ga Wala. ɗum waɗi. ko woni Wala. wurtorde ma an Eh? ta waɗi ɗum Ai zanga wurtorde zanga. e darata. De um wari burti ɗin ta wi burtol kabdanta. Moye wari darani fulɓe ɓen dow um wari burti Wala. ɗi. Wala to Hande ta ummake ɓangol a yahay Bauchi sai bara na'i sai bara na'i noye dow lawol. In ñamanima jawdi maɗa e dow wonnere. Lawol wala To ɓe dow bari majjum gatta zanga To dow zanga majum ɗo. gatta zanga Hande zanga. dai lawol Amma wala a hande. haɗi min min ngara min ƴaɓɓo. Eh. Hande lawol wala. Kuma daga de o waɗa ɗum sai joni. He joni de o Eh, yi in waɗay. de o nani Laawol de o wala. nani wongol leñol waɗay. To ko kollay Eh? mami. Eh. Gonga Allah. Ɗum na kanjum hanuma ba. Kap ko hani gaɗa a waɗa ɗum. Ai. Ko hani gaɗana zanga zanga a Hoore waɗayi makko hay sai to woji joni. taw. Joni ɗum ɗum Mi alama. hanama kwata Eh. kwata jawro. Habaru zanga zanga nani ɗum maɗa ba. Kawai So ala. ɓorɗa en. Yawwa. So ɓorɗa en. Wato dai an a ɗo a dow wakkati maɗa Min ɗo hande lawol wala. in ƴaɓɓata. Lawol wala hande. To bo e woodi no watta jaɓɓo hande mi yi'a. Ina To ɗi amma dai na Ido ɗo koma tan ido wodi ɓe hande. burtol ko. Wai Ko magana to mo To fiyata ga wai. Allah jawro mi ƴamete. Me ko on godi hoɗuki nder A'a, ha mi amari. ƴamma ga a anda Allah. arɗo baban. A huwana gwamnati? Almu Wai. kawai. To mi Yoɓuma huwana to lewru gwamnati. yahi i yoɓuma. Ai ɓe kuugal gwamnati Ai, e mi wallito ƴame. leñol. Min on ma mi wallito Mi leñol. ƴame. Ko andumi demal e I durngol. yoɓuma to lewru yahi. Demal e durngol kanjum andumi. I yoɓuma to lewru yahi. A'a. Ni rigima kai. Nde ɗum wari hulɓe, ɗum wari en soyni remoɓe, en haɗi ɓe demal, en haɗi woynaɓe durngol. Ɗume woni nafa ma Ko to go'o nder? wala. To ko go'o wala Laawol andi. daygol wala hande. Ai min balla e leydi kihi minon ɓamma. Ah, To on bonni gwamnati leydi ɗon ɗo. zanga zanga Lalle on ɗum. On bonni leydi de. Ai wannuki Godi leydi. hoɗuki on ɗon. Eh, Eh. ɓiroji an bo ga Nana, oh. Allah ta haɗa. Eh a'a munyo. Gaɗane Anana Allah onon anana ko ne to on beshare. Eh, anana. Munyammo. An o piyete. Hokkai jayri hokkai jayri oya. Yau hukuma je. O hokkuma jayri to Ga toy. Allah dirɗuɗo biroji. Hokkai jayri. Dirɗuɗo biroji ga Haba Allah. haba jawo. Allah dirɗuɗo O biroji. anda bone. Ko oi. O anda ɗum. Allah. Eh. Haba. O anda bone. Nja Holla neɗɗo laawol. Jammi. Allah e annabijo. Haba ga. Eh, Ga Allah nana fa feshare. Wartu ga Allah sendu e maɓɓe. Sendiri maɓɓe. Haba. Oi ta. Ɗum wari hulɓe, waɗani en hulɓe tarbi e hulɓe, leydi en ndi. soyni hulɓe. On gaɗa zanga zanga sai Wai- joni. Sai dai mere wai. To ɗum haɗi woni Ko woni ɗum men to nder. dalila wala ɗum gaɗa zanga zanga. A en Tunda ni kap ko hani Ai da gaɗa a a ɗaliyan da mi eli waɗa. jongo. A ai o daɗi kadi. War koten be woynaɓe ɓe gara ɓe jaha ɓe jarnowa. En kotu amma. Ce semtede kawai. Aba woru kawai.